Guys, to apni khan para bi video tu sai na thakibo, hoile bi moi la channel para apni khan ke dikhai ase, dikhi ase. Hi guys, good morning. To apni khan ke hudai din update dim nishina. To aji tu ekta chutu ekta update dibo kena ahishe. To guys, ajikali ki hoi ase najane ami khan Nagaland te. Ekta non local para moi ke marishe. Moi la galti toh ki ase koishe le, moi la galti toh khali etu hi ase. Moi la account te 200 thakishe. Etu karne moi dukan te jai kena Google Pay mangi bole jaishe. Moi apni khan la account te 200 transfer kuri dibo. To moi para 200 dibi na ena koishe. To tai khan para poisa nai ena koishe. Poisa nai, cash nai ena koishe. Etu karne moi bi olop ghussa te hua karne, moi bi ghussa te hua karne moi bi ena koishe. Lawra eman kanjus ase naki koi kena eni jai thakishe. To tai khan etu plans manu to, etu dukan malik to ahi kena moi ke collar te para ena tapai kena mara shuru hoi jaishe. Aro etu piche te tai la maiki para bi etu jharu para moi ke mara shuru hoi jaishe. To tai duijun para moi ke mara shuru hoi jaishe. To mota para to moi ke bishi bia para marishe. Yate to apni khan bi sai lobi, eman bia para phuli ase. Eman bia para phuli ase. Aro yate bi bishi bia para mari kena ase. To tosta opor nishina moi ke marishe hat para na. To yate to eman bia para phuli ase. Aro yate to matha te to hili bole bi napara hoi jaise. Aro hoile bi tai khan maaf kuri dia nai.